Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ansari, Arkan News Agency torfótti aijja 8 tarík November 2018, bicibbaror hóbor. Arkan Today. Hóboror surki. Rohingyar mamela háñsa háñsa kobul gorónot behétor hoiyé borabori Bormar dairektore. Bangladecótti wafes de faraibár maincór dorhásot bekanuni dai cámil asé hoiyé Bormaye. Adamcódori buçottí Rohingya 33 zon basai loiyé Bangladec doijjasór sóin fóuj ókkole. Ar motta noóibo buli UN e barbar hoileyo UN or razir abbotor hélaf barbar giyé Borma. Budirongor manúic ezzon Bangladec begór kemot dilot doraloi intekal óiye woton wafesir hófe. Hóboror tofsil. Arkan insani hókor jurumor mamela loi inkar gorónor bodol háñsa háñsa zahér goríbar himmot ar háñsa háñsa zahér gorí fare de halot loi hál gorón saá buli Nyimya Chin Myanmar dairektor U Aung Myo Min ye hoiyé. Bormar hókumote amolot ainné de e komicon loi dec bidece etminan noóibo, dec bidece UN ar UN Security Council or ijazot loi amol goré de dec bidecor hissare bicí mutaleba gorédde buliyó hoiyé. Komicon buli hoi Bormar hókumote banai rakíleyo komicon ibát UN or ijazot cámil nái de endilla dec bidece yó ítarar azadi loi amol gorí faribó de yíanor uore andacá asé de yíano Nyimya Chin Myanmar dairektor U Aung Myo Min ye hoiyé. Bangladecót sahara loiyé goi de Rohingya ókkol woton wafes ói faribár intizamolla dui decór razir abbot mozin Bangladece de faraiyé de maincór dorhásot 50 zon lóti manúic bekanuni daiyor membar hoi Bormaye mani loiyé buli European Commission e zahér goijjé. Bangladece foóila de faraiyé de manúic 8000or dorhásottí 2000ore kanuni mani Bormar edahottí hóbor zanai baade 50 zon lóti manúic bekanuni daiyor membar hísafe lot faiyé hoi hóbor ó diyé. Baki únore takid gorédde tolla aijjó hoi nofaré de yíano zahér goijjé. UN Fact Finding Mission or daiye Arkanot forók solluk sif saf ókkol aijjó asé hoi boyan neeli ek háfta baade woton wafesir Borma Bangladec razi óiye de. Endilla razi óibar woktot UNHCR edde Bangladecót asé de tonzim ókkol, ejensi ókkol loi mocuwara goijjé de yó nái, elannama nelaiyé de yó nái buli European Commission or elanot zahér goijjé de etolla Rohingya ókkololla munasib hifazoti edde wadahat asé né nái yó hoi nofaré buli hoi elan goijjé. Rohingya 33 zon asé de masór but ekkánore Bangladec doijjasór sóin fóuce tíya gorái adamcódori ókkolor hátottí basai loiyé. Ar adamcódoror dilla lagedde Bangladecór manúic só zonoré yó dóri félaiyé buli Bangladecór adikar ókkole hoiyé. Koksbazar begór kemottí Rohingya morot 14 zon, miyalafua 10 zon edde gurafuain no zonoré Sint Martin diya hoóde zinzirar hañsé sóin gorí táikke de fanir jañsot gosái di Malaysia de faraibálla Bangladecóttiya ekzone de faraiyé de buli adamcódor ókkole boyan goijjé. But yíanoré zinzirar hañsé Mongdot Doindak Merullar ere Bangladecór fanir címar akéri hañsattí dóijje de. Arkanot ar Kachin edde Cem mazé ziín zalimi hórkot ókkol gorá giyé endilla ar noóibo buli UN or torfótti bohúl mota hoileyó Bormar edahottí barbar goijjé de bicí óiye buli UN insani hókor hás nomainda Miss Yanghee Lee ye bezaror sáte elannamat leikké. Bormare ICC dec bidecór adalotot tulá foribó de yían tulá foribó. Atong hórkot ókkololla zimma asé de militari dhoóñr Colonel Min Aung Hlaing, militari polton 33 edde 90 nor komandar ókkol cámil Bormar militari dhai dhoóñr ókkolore ain kanun mozin karwai gorá foribó buli yó hoiyé. Bormar decóitta ókkolor torfótti yó endilla duk doca ókkolore kobul nogorón sáde yíano zahér goijjé. Rohingya ókkololla ítarar zamanoti buniyadi hók ókkolor fúañti nizor osol zagat hifazotir sáte zindigi guzara gorí fare de mahól Bormar edahottí toiyar goijjé hoódde endilla mozbut intizam ar sabut dahá noza buli yó íbar elannamat leikké. Budirangor Dhabainsarar 51 bosór boyosot jonab Muhammod Shaker Azizur Rahman, zibá Bangladec Kosbazar elaka Cobullah Harar kemp 16 nomborot tákito, ibá woton wapesir namot camil asé dé yíanor sintaye dilot doura fori intekal ói giyégoi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Arkan News Agencyr hóbororé diyan di tambi gorí tawajjo diyé dé yíanolla cúkuriya.